Damang dainang na hinalonga di baga sa tuhat ta Jesus Kristus. Tapasada maruhatta martang yang mahita. Mulia temau soban rohanami tuhu ale Tuhan debata Jehovah. Disude dengan ni basam asini roham. Natotong madongani ngulunami. Dinalaho manangin hatap pami todim parbadia madongani jalan mengurupi hami. Asatung mangatu si hami dihatami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atani Tuhan nasartu hita di bagasan tikion. Dia nek mesan surat di apostol Paulus na tinongos tuhala Korin. Bidusada Korin na parjulu bidusada mamuka mesan na 10. Masuk sa tuai 10 alu omahatan ni Tuhan. Alai huapoy mahamu alia kadungan mangasan guar di Tuhan Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhuna. Unang maadong parbulatan di hamu. Hok mahamu binahay ni sada ni roha do sada ni pikiran. Ay tarbor tido tuaw marhites yan pangisi ni bagas ni si Chloe. Taringot tu hamu ak kadongan. Pabuo na masa di hamu parsalisian. Aleod do hudok. Adong do di hamu na madok. Sisian ni si Paulus doaw. Nadiba sisian ni si Apolos doaw. Nadiba sisian ni si Kepas doaw. Nadiba sisian ni Kristus doang guaw. Nabinagi do Kristus Nang tarsilang do si Paulus ulaning humokop pamu. Nang tubagasan guari si Paulus do hamu tardidi. Muliate hudok. Ala soadong hupadidihod di hamu dukon ni si Crispus do si Gaius. Unang ado na madok. Tubagasan guarhu sa diri hamu tardidi. Alay do tahe pangisi ni bagas ni Stepanos hupadidihon. Dukon ni dangadong hupadidihon itak ni nahuboto. Adang disuruh Kristus au madidihon. Mamaritahon barita naulido. Jela ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristus Ay haotodo hata nataringot tu silangi di rohaniaka na lahom mago. Alay hagugo ni debatahadui dihita nadapotan haluaon ido yanggo sahana. Damang dainang na hinalonga di baga sa tuhat ta Jesus Kristus. Molo disukut tuhita ahado si bosirna disada punguan disada inganan. Mabahin adong parbadaan. Na pasti salah satu nam sepakat dohita molunung adong parbulak-bulatan. Alay ahado mabayad. Ubah na tubo parbulak-bulatan. Mungkin sepakat dohita madok ala na adong pamikirion horong nyado na duminggan siyan horong nina disap. Jala molo nunga tubuh parbolak-bolato di sada punguan nga horang ding gabe punguan ni. Nunga horang uli jala nunga lamdaw siyan hadami. Ditiki huria na parjulu jong-jong na adong di bagasam ngolu dinasida mahasadaw na adong di ngolu dinasida ima saroha jala sa pikiran alamar dalam mahuriyai dung aga matoras tubuh maka perpulak-bulatan. Hurian ni Tuhan di bagasan jamita na mamakulingi hita dia pala partikyanon
tung masa takas do di patupa Apostel Paulus tu huria korit apo-apo. Di siala di BG ibana manang tarbarita tu ibana. Nunga tubuh be parbolak-bolaton di huria korin. Baritai sahat tu Apostel Paulus. Sian na margoar sikloknya. Dabang dena. Rak karis te donasida. Rak makaporsiai haluan nasihat Tuhan. Jelarap makaporsiai Yesus dosi palua. Alena gabi suku-sukun. Anu si besirna ubahen na pola di payung Apostel Paulus dasida. Di bagasa turpu jami tahun tung masa takas do di patora. Di bagasan ayat 12 si bosirna nasida dipaingot ala nung adong parbolak-bolaton. Adong nama do horong ni si Paulus. Adong nama do horong ni si Apolos. Adong nama do horong ni si Kepas. Jala adong nama do horong ni si Kristus. Masing-masing merasa bahwa kelompok mereka yang lebih baik. Masing-masing mereka meninggikan orang-orang tertentu. Maka ketika mereka saling membenarkan, ketika nasida merasa bahwa nasida do usit tong sena asik, horong ni nasida do natoho sena asik, tubuh ma perbadaan, do mahasa daw si nasida. Ala di bagasan apo-apoi di payung Apostel Paulus do nasida. Di patupa suku-sukon. Nabinagi do Kristus. Na tersilang do si Paulus. Manang na adong do ham na hudidi. Suku-suku ni neng pengot do nasida. Kristus dan dibagi, si Paulus dan tersilang, jala perdidiuk pedang di patupa, di guar ni si Paulus manang guar na asing, mana si Apolos. Oneng paingot ton sudinang akajul mana porsia di Korin, asa tu mangatu si nasida, di dalam dok lomoni rohani di bata. Hurian yang nolong di bagas Tuhan Yesus Kristus. Di payung mamusenang halak Korin. Asa totong maka porse hagugon di debata. Namangalan haluaw. Artinya supaya mereka kembali bisa bersatu di dalam kehidupan. Maka satu hal yang pasti mereka harus menghilangkan yang namanya pengelompokan dan pembenaran diri. Dan kembali kepada sebuah pemahaman dan kebenaran sesungguhnya. Bahwa Kristuslah yang tersalib. Bahwa Kristuslah yang menderita. Dan bahwa Kristuslah yang menyelamatkan tiap orang. Dan semuanya dibaptis hanya di dalam Kristus. Maka karena mereka semuanya satu di dalam Kristus, mereka harus menghilangkan yang namanya pembenaran diri. Mereka harus menghilangkan yang namanya perbedaan. Mereka harus menghilangkan yang namanya pengelompok-pengelompokan. Nah, mulu dibuat non demang dainang tu parngolut tamanang tu negara ta senario. Ragam akka sekti, ragam akka agama na ado. Jala memang mulu tabereng di negara ton
Adong na radikal na madokon holang agama na toho na pola pamati ho mabunuh julma. Baka dihita sesama kariste pegurang no sokoni. Holang padidio namin na toho padidio muna dang toho. Menganggap bahwa dia yang paling benar. Mau ta buat totong di tonga-tonga di rumah tangga gudang dos tong sokoni. Menganggap bahwa amat taido lebih berperan di rumah tangga. Aduh sedang merasa bahwa ini. Maka ketika semuanya, ketika pikiran yang mengatakan bahwa aku lebih benar daripada engkau, aku lebih baik daripada engkau, aku lebih hebat daripada engkau, maka pada saat itulah kebenaran, kehebatan itu tidak benar lagi. Maka pada saat itulah perselisihan akan terjadi. Oleh karena itu, damang denang nanolongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Nanaing si pareata di bagasa jamita na satu ita dia pala partikyan. Na parjulo na ikon hangulunota ikototong mahita saluhuna saroha dan sadaroha. Saroha lapatanna la mangyahon akan nadinggan nahubain dalah kumanugo na asing. Nadinggan nahubain dalah kumangurupi na asing. Jala hagaliw di na asing dalah kumadongan imana mangurupi mana kamargo. Dan tiki nabe di jama sisonare. Pajulo-julo diri. Merasa orang yang paling penting dari semua. Supaya kita bisa seia sekata. Asabuhi tasaroha. Ikora merpikir mahita. Songon Kristus. Lapatanna. Kristus ma. Na totong gabi ujahatta. Kristus ma na gabi gugut. Molonungata patupa saroha di tonga-tonga rumah tangga ta. Di situ dapat hadamnya. Di situ dapat hadingkan. Hal ini yang manginang. Nenolonga di bagasa tuat Yesus Kristus. Na paduahon. Nanang dipayong jamita tuhita ganuk marsada-sada. Sa pikiran. Sa pikiran dan pikiranku ikut oloammu. Manang ikut pikiranmu ikut oloakku. Sa pikiran molo adok kita naing mangurupi na asing. Ikut sepakat dohi tarak mangurupi. Unang ta paksa pikiran ta ikut di pikiran di jolma. Manang unang pikiran di jolma ikut mengaraja kita. Sa pikiran lapatanna sa pikiran di dalam Kristus. Molunung abuhita sa pikiran doa kadonga saluhuna. Di sima dapat hinadinggan niaka parsaura. Alini damang dainang. Sian hataon neng dipayong tu hita ganuk marsada-sada di tahun 2020. Asa totong tapasidik akaroha parbolak-bolaton. Asa tong tapareahi aka ulaw ni dibata jala molotung pe adong jema menganggap dan tikos sita di ibana mai ale molotung arung tabereng dongat tanah sonatikos tapadenggan ibana di bagasan holo lapar pudi sahali damang deina di bagasan ayat 10 alu di do hayaoto dohata nataringok tu silap diroha diakka nalahomago alai haguguni dibata duit dihita nadapotan halwaw ikosah meta tuca pikiran kalaupun orang menganggap kita itu tidak benar yaitu mengasihi tanpa pamrih
itu menjadi kebodohan bagi dunia. Karena apa? Karena bagi dunia adalah engkau mengasihiku maka aku mengasihimu. Tetapi bagi kita, aku akan mengasihimu sekalipun engkau tidak mengasihiku, dan dunia akan menganggap itu sebuah kebodohan. Tetapi justru di sanalah hikmat Tuhan. Karena apa? Karena di dalam kasih yang kita lakukan, nyatalah bahwa Allah yang kita muliakan, Yesus yang sudah menyalibkan dirinya, Yesus yang sudah berkorban, dan pengorbanan Yesus itu tidak sia-sia. Karena apa? Karena pengorbanan itu tapatudu di bagasangoluta. Aleningot tamuna mamanginang hauduhon mangoloi debata hataridaan nang mangulu hita di bagasa Tuhan. Amin. Martanya kita. Moliate matutuhu pasah rohanami tuho ali Tuhan debata Jehovah diasi dot holong ni roham. Nungataruli hamisan hatam odihok kami asa totong mangulan hatamo di bagasang ulunami si ganupari asa dapot hasadao asa dapot hadamion jala asa dapot holong ni roha di bagasang ulunami. Moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Horas. Salam sejahtera di hita salhutna. Shalom.